tshuav koj ua tus dab tsi. Koj twb saib kuv tsis muaj nuj nqis. Tshav ntuj kub luaj, tag no thiaj muaj ntsaum na. Tso kom tas ces Txiv pob pav tsis tas na, ntsa qhov tu xwb. Kheb tog vaj tog tsev hab, no qhov rhuab rau twg na? Nqa qhov rhuab tuaj. Ua cas tej no yuav sw ua luaj li hab. Muab cheb tshav ntuj kub kub ces muab cheb tso, yuav muab hlawv tsam ntuj lug nag ces tej no qab qab neeg lawm lauj. Tej zaum ces nco qab nqa kiag teeb txhuam tuaj muab hlawv kag hab ne. Muab cheb ua ib pawg, nqa teeb txhuam tuaj muab hlawv saib. Koj niam, koj muab kuv rab khib no rau tus twg qiv mus es coj mus ua ntuag tag li no na? Ua zog tag npaum no na, es yog kho li cas lauj? Pom hlob lawv tuaj muab qiv mus a, ntshe lawv ev ev ob peb vij no ces ntshe tib puas tas koj, puas tas kav liam mas. Mas hiab dua. Hiab lauj, kuv tsis muaj lub sij hawm los hiab na. Yus muab rab khib no mus nqa riam tuaj kuv kho qhov no rau. Tus ntsia no pawv tas li. Yus nqa yus mas, tej tsoom rhaub xov ntub. Kuv txiv tseem hais li ko thiab lauj. Ua tsis txiv, koj hais lus nrov luaj tej na. Kuv hais tias tus twg qiv rab khib no mas muab ua tu tag tus ntsia no plam lawm na. Kuv twb puv hlob puab tuaj qiv kawg. Na, meb puas muaj khaub dluag tsis ntxhua? Kuv mus ntxhua khaub dluag. Khaub ncaws muaj kawg. Muaj ces koj mus nqa ob ce tuaj rau nws, mus ntxhua khaub dluag. Ua ntawd mas, rov khoob tso. Mus mus koj mus hauv tsev ces mus nqa rab riam tuaj thiab, kuv kho qhov no rau. Yog peb tag li koj es kuv puas laib os, kuv tsis laib ces mam mus yuav rab tshab xwb. Laib los mas, mas kho laib kawg los mas. Txhob kev no xwb. Koj txiv li no mas kuv twb ntxhua tas. Ces kuv pais ntxhua khaub dluag. Tsis pom koj rab riam nyob qhov twg li. Ua, kuv twb tshais rau ntawm koj xwb ne. Yuav koj cov niag riam koj tso koj qhov twg, koj tsis pom nrhiav tas ne. Koj mus nrhiav dua. Cas cov niag riam twb kuv twb tshais rau ntawd txawm mus nrhiav tsis laib thiab lauj. Tso yus qhov twg ne? Ces txhaj pab tsis tuaj rau tsev na. Sab dlhau, dlhau qhuav mas lub twb yog xwb. Na, koj cov paj ntaub no, koj ua yuam kev no kuv laj rhuav dlhau lawm os. Muab rhuav ntsis mam li rov qab kho rau. Laj rhuav kawg. Ntshai koj los nroog los, koj twb xeem ntawv tas los? Xeem tas mas niam. Xeem tas lawm. Tus thib pes tsawg na? Niam ntxawm, koj tuaj los? Nyob qhov tsawg? Ib leeg nyob xwb, kuv laj laj nyob kuv tuaj nrog nej zaum ua paj ntaub na. Nyob qhov tsawg niam? Laj laj nyob ces tuaj nrog peb paj ntaub mas. Peb ces nyab sab twb los los, mus hauj lwm xwb, ces kuv nyob ua paj ntaub xwb. Mas kuv twb los tau tsawg hnub na. Ho los no hmo tau. Kuv mas ua tej no, koj niam neb ua cov twg? Ntxawm, ces koj cov paj ntaub zoo nkauj luaj na los? Tsis mog, kuv lam ua cov niag no xwb xwb. Kuv tsis txawj ua koj niam neb cov, koj tias kuv ua cov niag no, niag paj ntaub laus xwb ua yuam kev los thiaj rhuav yooj yim cov niag paj ntaub tawm laus no koj mas. Koj cov paj ntaub no zoo nkauj tshaj li yom. Ntshe hnav tau ntshe zoo nkauj heev li. Lwm hnub kuv mam tuaj saib qhov. Kuv thab paub kuv daim cov paj ntaub no li os, ces pab rhuav rau kuv nam xwb. Li, koj mus nyob nrog Vias zoo caag na? Koj mus nyob nrog nraug koj tsis tham rau peb paub le. Koj tab kaum xov tooj na, nrug peb tham mas koj paub tas nam peb ncu koj le los. Ub nyab, kuv mus nyob nrog Vias nyob ib pliag xwb mas kuv nco kuv niam nej kawg li os. Ntshe kuv los npaj no ntshe kuv twb tsis mus thiab. Yog hov hab, koj tsis xav mus nyob nrog luag tej tsuas ntshaw mus nyob nrog nraug xwb, koj tseem tsis kam mus nyob nrog nraug cas na? Nyob nrad ib pliag xwb kho siab phau. Kho siab cas na, twb kawm ntawv tsis tau tiav niam tsis nyob no nroog li cas li. Kawm ntawv tas tus twg mas twb laib los. Nco nej. Ub yuv, cov niam yuav tias tsis kam rov qab mus kawm ntawv. Tej laus twb muaj nyiaj xeev ntau tag npaum, yog tsis kam mus kawm ntawv dua thiab ces rov qab los pab kuv ua liaj teb xwb, yeej yeem los kwv hlau ces kav liam yus xwb. Niam, ib leeg nyob twb tsis xav mus. Neeg nyob no no tej niam xav xav lawm, tsis yuav mus kawm kom yus txawj yus ntse los saib yus xav muab neeg ruam los thiaj xav ua neeg ntse xwb mas. Yog no neeg nyob mas xyaum paj ntaub yam nej, nrog nej teb xwb. Yeem qhov ko ces lawv hnov txhob tu siab rau kuv xwb. Na, Kav Lam mas, txhawj tsis paub kuv li hab, twb tsis lug ua kuv lug mus pem teb hab mus aub tawg li ces Kav Lam, yog tib tsis kawm ntawv ces rov qab lug nrug peb nyob pem tsev no tej thaum tau tib ua kuv lug mus teb hab mus aub tawg. Ua ntawd nws yeem nws thiaj kav liam. Mus nyob nrog nraug ib plag tseem lug tug tej plab me nyuam hab kuv txiv meb hab yam poob ntsej muag na. Yog kawg kuv kuj hais li ko los tsis yog kawg. Lam mas, Ntxawm, koj naj nub ua li no koj tsis sab li los? Lam ua li no tsis ua li no ces tsis leej nyiam yuav zaub noj ne. Lam mas, xyov ib hnub yuav ua qig me me xwb los kav liam. Ntxawm, koj dlaim paj ntaub no ntshe kuv nqa ib dlaim ntaub tuaj rau koj qha kuv tawm qauv zoo nkauj kawg li, txhua teb chaws kuv xav li laib nrug puab zam os Ntxawm. Yog mas me nyab, zoo nkauj kawg os, cov no mas Hmoob nyiam thoob zos li os. Es yog mas, tab sis mas kuv ib leeg ua xwb es kuv laj ua kuv mas ntshaw kom muaj ob peb leeg nyob coob coob li koj niam nej no es thiaj li tsis laj laj ua paj ntaub. Mas ib leeg xwb mas laj ua tshaj plaws, koj txiv ntxawm nyob ces kuv kuj nrog nws nyob ces ua ua kuj tsis nkees ho. Tej hnub mus cuav zos tom hlob lawm ces kuv ib leeg xwb mas ua ua ncaws dab ntub nti. Ces kuv thiaj li los tsis tau li thiab. Tos na. Ub, niam hlob, es ntshe kuv tuaj ib hnub no lawm es tsam ib pliag neb niag txiv ntxawm los es tsis tau hmo noj ces ntshe kuv mus ua hmo rau noj tsam ib pliag lawv txog ces nws tsis tau mov noj. Ua ntawd, ua ntawd me nyab, mus ua ib pliag mas. Tab kaum nej ib hnub, ces pais koj los na. Los ces tuaj saib niam ntxawm. Li ntawd pais koj los na. Pais koj los niam ntxawm. Niam, chob koob, chob yooj yim mus no koj tseem kho tsis lais thiab na. Na, me mas ua cia qhov muag tsis pom kev li. Ntxhais, kuv maj maj ua yog paj ntaub no kom tas ces zoo nkaus li nyab twb pais ua hauj lwm li, koj nrog nyab mus tsuav zaub npua tej thiab mus kwv dej tej los ua hmo noj rau tsaus ntuj. Li ntawd mas niam. Kuv ua ib teg tsaus ntuj los kuv mam li tsum. Ub, lub hnub yuav poob tiag tiag li lawm, tsis xav pais tsev li. Muaj kawg los mas, twb tshuav koj tus niam loj ne, koj twb tsis muab koj tus niam loj nrauj, es yeej tsis muaj hnub sib tau li os. Kuv tus niam loj mas kuv ntxub tshaj lawm tiam sis mas kuv tshuav ib qho tias nws yog ib tug neeg poj qhev, nws los ua qhev ua nuj ua mo thiab. Es tsaus ntuj ces wb mus tsev yom, tsam ib pliag tsis pom kev mus tsev. Xyov mas qhov ko mas hais qhov tias ua cas wb thiaj sib yuav tau. Peb nrhiav teeb meem muab nws cem muab nws ntaus kiag muab nws ntiab kiag. Kuv tseem mob hlwb ua nuj ua mo sav yog yuav ua li cas thiaj li nrauj tau tus niam loj ntawd. Koj txhob cia ntev ntev, koj cia ntev ntev thiab kuv pais yuav txiv. Ob, lub neej tiam no mas tsuas yog kuv ib leeg li xwb yog. Txog qhov koj yuav tsis laib, txawm koj yuav mus yuav tau los kuv yuav txeeb nkaum tau rov qab los na. Koj twb tsis nrauj koj tus niam loj li ne, mus npaj no ces mus, tab mus muab ntaus kiag muab ntiab kiag tawm mus na. Kuv hais rau koj, kuv muaj ib lub tswv yim zoo lawm. Yog koj muab ntaus no mas tshuav tej txiv ntxawm niam hlob tej, niam tej txiv lawv pab pab nws thiab zej zos pab pab nws na. Kuv mus txog qhov twg los lawv hais tias kuv phem kuv tsis zoo, zej zos ub no noog kuv zog. Ces tam sim no vas phem, koj nrog kuv vas phem, wb vas phem muab nws nrauj pov tseg. Nyab, dlib koj muab tsis lug na. Nyab, koj tsuas tha os, koj tsis ntim peb diav no. Koj pom kuv khaws nkauj hnyav hnyav pem xwb. Koj nim tham hluas nkauj ntag. Hais tsis muaj, kuv mus si pem los pom niag mas sib khaws hnyav hnyav os. Tsis yog pom koj qhov muag txaij xwb pob. Tsis pom tsis ntshai mas twb yog ib txhia ne. Tsis yog ntag. Mag xwb mas. Pem saib ntej los tsuag. Kom nws txhob txeeb tau yam dab tsi na. Yog koj tsis ua li no koj cia muab nws ntaus muab ua cas ces raug txim thiab. Ces kuv xav tias tam sim no muaj lub tswv yim muab nws nrauj pov tseg. Ntxub tshaj kuv ces tuaj ntsib koj li no ces zoo nkaus lub ntuj no kaj nrig, ces huab cua nws tshem tag nrho hauv kuv lub neej npaum li nyob lub ntuj tsheej. Yog koj tau kuv mas kuv hlub koj xwb. Hnov hais tias yuav mus txog vaj txog tsev ces kuv ces rhuav sim neej tsis paub hais tau txog txoj kev lwj siab nyob rau tom vaj tom tsev. Tiam sis dhau plaws ntawd tuaj lawm ces kuv siab kaj lug. Koj tsis nrhiav tswv yim peb muab kom nws tawm plaws na. Ntawd mas niaj hnub plag kuv tas pab hauj lwm hauj lwm, nws tham hluas nkauj tas, nws lug mas ib txhum xwb mas tsis pab kuv li, nws plag tas pab hauj lwm, ceev ceev. Koj ntxhais, tam sim no kuv hais koj tias txhob maj hais txog qhov mus tsev mas, koj paub tias kuv nyob nrog koj twb tsis txaus, ua cas li nyuag kuv nyob nrog koj ib hnub mas npaum li 1 vib nas this, ib xyoo mas npaum li 1 nas this. Koj paub tias sij hawm ceev mus ntag na. Paub mas, es thiaj tias kom nrhiav tswv yim mus muab koj tus niam loj nrauj tsuag tsuag thiaj tau nyob ua ke, kuv nco koj maj los nrog koj nyob na. Xav li koj mas kuv thiaj tias nrhiav lub tswv yim sai li sai tau kub li kub tau na, kuv xav tias nrauj tag tag kis los yam zoo tau ceev mus cas zoo mus ntawd kuv mas xav nrog koj nyob tshaj plaws. Muab nws ntaus kiag muab nws laij kiag tawm plaws no mas koj tseem ntshai tsis na. Nrhiav tswv yim na, koj pab nrog kuv nrhiav tswv yim saib yog li cas, rau qhov hais tias kuv kawg tswv yim lawm thiab tiag. Twb mam li rau tswv yim zoo zoo, zaum no ces tsis pub yuam kev kiag na. Ua zoo zoo tau ces thaum twg nws tawm plaws kuv mus ces koj nkag plaws los xwb. Li ntawd mas kuv los mam hlub koj. Txawm tias yuav nco koj mus cas thiab yuav hlub koj mus cas los ntshe tseem tshuav niag poj ruam nyob tom tsev li ntawd ces nyuaj siab dhau lawm. Txawm cas koj tuaj nyob ko xwb na, koj tsis lug pab kuv li na. Lug kag twb tsaus ntuj na, lug pab kuv nthua tag kom tag mas. Ub, tuaj es tsis pab kuv ua lwm li tag koj na. Cas cas. Koj tus poj niam Hmoob pab noj pab nag ntawm koj na, kuv hais rau koj tias ob peb nyuag tsob poov luj no xwb koj yuav mus hais kom kuv nrog koj nthua thiab. Kuv nrog koj tuaj ntawm twb yog muaj moo dhau na koj tus ko na. Kuv ntxub koj tshaj plaws na, tuaj tej no los kuv sim neej no xav nrog koj ua ke, xav txiav mus kom koj ploj ntshis ntawm kuv lub neej mus xwb na. Kuv ua tshaj plaws koj tus Hmoob na. Txhawj, txhawj, cas kuv nyuam qhuav hais li hov xwb cas koj nim ua heev ua luaj li os. Yog tas koj tsis xav pab kuv los kav lam mas kuv mam ua kuv, qhov qho los tshev kuv li tshev kuv xwb tes kav lam. Nws ntsej muag poj niam Hmoob pab noj, kuv ntxub koj tshaj plaws, ib qho ob qho los hais kuv tag li xwb. Koj tej khaub ncaws koj hnav koj tsw ntxhiab tshaj plaws na, Hmoob tsis yog Hmoob, yog Nplog tsis yog Nplog. Ua tib neeg ruam zuj zig caum kuv qab rau ub rau no, ib qho los ob qho los hais kuv xwb koj tus ko na, kuv nthuav tshaj plaws na. Koj puas paub hais tias kuv tej hluas nkauj sexy sexy pais txog cua tshuab tuaj xwb tsw qab ntxiag. Koj tus ko tsw ntxhiab sim neej kuv nthuav tshaj plaws, tsis nrog koj nyob lawm, mus lawm. Txhawj, txhawj. Txhawj, txhawj. Kuv nws xav tag, kuv yuav tau koj, es koj yuav hlub kuv, koj yuav pab kuv. Ua dab tsi los ces koj nim tshem kuv koj pab no. Kuv puas ruam tsis muaj puas ruam txhawj. Kuv nim txhob thuam kuv nam kuv txiv nrog nrug koj ua neej. Los cas koj nim ua nub muab kuv tshem ua nub ua mo xwb, koj tsis pum kuv txoj kev kws kuv ua zoo rau koj li txhawj. Txhawj, txhawj. Yog tas muaj ib hnub twg tsis muaj kuv nyob rau koj lub neej tes koj yeej yuav paub xwb os txhawj. Koj nim tshem kuv ua nub ua mo, ces kuv yuav ua ib tug nam tsev zoo npaum li cas rau koj los koj yeej saib kuv tsis muaj nuj nqis. Txawm kuv yuav ua zoo npaum cas los koj yeej tsis pum kuv qhov zoo li os txhawj. Muaj ib hnub twg tsis muaj kuv nyob rau hauv koj lub neej tes koj yeej yuav paub xwb xwb. Tuaj ua tej teb no los koj yeej tsis pab kuv, ho lwm lub vaj tsev los koj yeej tsis pab kuv li. Kuv ib leeg mus aub dlej aub tawg, koj yeej tsis kam nrog kuv mus li, koj cia kuv ib leeg nkaus xwb los kuv nim ua dlab ua tswv luaj los kuv twb tsis hais koj. Koj naj nub mus ua si xwb, koj twb tsis hlub kuv los kuv nim naj nub ua koj nrog koj nam koj txiv nyob, ua rau koj nam koj txiv noj. Txij hnub no mus tes yog tsis muaj kuv tes koj yeej yuav paub xwb txhawj. Kuv yuav tshuam koj ua tus dab tsi? Koj twb saib kuv tsis muaj nuj nqis. Ua siab ncaim mus yam tshav ntuj nrig. Txhiaj, cas nag hmo Dlib has tas Dlib pum koj mus nrug hluas nkauj nyob sib khaws sib khaws peg, has nyob sib nraus peg no ne los? Dlib hais rau koj los? Tsis, Dlib ho qha kuv, kuv mus ntxuav tag tsav rau hav dlej tod, Dlib twb hais rau kuv tas koj mus tham hluas nkauj es cas kuv tsis paub li mas kuv nim roj sab ntso hauj lwm lub vaj lub tsev no es koj mus khaws hluas nkauj qhuas ntxhais peg xwb ne. Koj tus muam Dib koj paub tsis na, muam Dib nyob tsev nyob tsev na, yog nws muab tsis paub txog. Txhaj, kuv yeej paub tas koj tes yeej tsis paab kuv li mas. Mus laj teb los yeej tsis paab kuv li. Kuv yeej paub tas ntu no koj coj txawv txawv tes yeej yog koj muaj hluas nkauj xwb mas. Koj tsis yuav muaj plhus los hais kuv no koj tus koj na. Kuv hais rau koj tias koj xav tuag ces tuag zoo na, tsam ib pliag koj sab na. Kuv thiaj muaj cai hais koj pob. Koj tus koj nyob tuag dawb tuag do vaj tsev tsis ua dab tsi los txog kuv kwv puas tsawv puas yam rau koj noj xwb na. Koj puas paub? Txhaj, Txhaj, kuv yeej paub los mas. Qhov mus laj teb los koj tsis paab kuv kag li. Kuv ua caag los koj niam tas kuv phem, kuv ua caag los koj niam tas kuv phem. Kuv yog puj moob npab noj npab nas tsw ntxhab, koj rhuav kuv no mog tes koj mus ntsib tus tsw tsw qaab lawm koj txhaj li coj phem ko kuv mas. Ua dab tsi los koj tsis paab kuv li os, kuv paub taag os. Tsam ib hnub twg tes tsis muaj kuv nyob hauv lub tsev no tes koj tuag tshaib os Txhaj. Koj tus ntsej muag, qhov twg qhov koj paub, qhov twg qhov koj paub xwb zoo li no. Koj pum qhov twg koj twb tsis txom lawm ne. Txhaj, koj tseem kom kuv pum li cas na? Kuv twb pum mog. Es li hais hov tes twb yog koj tus muam ne, koj tus muam qha kuv ne, koj tseem hais li cas na? Es koj yuav kom kuv pum kag kuv mam txhom es koj hais li neeg los? Phem koj mas. Koj tus ntsej muag no na, vim tias koj pheej ua li no txiv ntxawm lawv tuaj hais kuv txaj muag tag na.